بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Masyarakat syukur kita bisa Allah subhanahu wa ta'ala ini bahid kehidupan. Masyarakat syukuri. Demikian yang mau kita dituju Allah subhanahu wa ta'ala taufiq do kabaya kasih yang saatnya nahati din syarah manara binabawa Allah subhanahu wa ta'ala sekitar demikian yang يانا هذه وسبتها بأنبان سورة من قصر المفصل نبوة قلت أنبان سورة العصر لكي سيسيمانا لهلو ومن سيسيمانا مياء أدى وقتبي إلى سورة الهمزة. سورة الهمزة من جري إلا وما إني subjecten bi tafsir ini suratul Asr. Suratul Asr inta baturun in surah ini. Aku dinamakan baturun in suratul Asr di Makkah. Di Makkah. Almost in suratul Asr وإن تنقناه الله سبحانه وتعالى والعصر. إذا بأنت معناه يعني معنى عصر إذا نيا معنى يعني معنى عصر بمن يسوم بسيط مدلوين ويبقى وقت عصر. نيا معنى يعني معنى سن عصر يعني الزمن atau waktu. Terus itu يعني may pagdarambuaan, kahekahan, may kaulamaan, may asal, yan si zaman, tawanan si waktu. Menjadi, si surah ini, si waktu misita, Amr ibn al-As, gak apa yang makapag-Islam, sa zaman lay, pasi Musaylimah al-Kadhdhab. Pagsakaitek ka, pain Musaylimah, ini pa ini mapaturun si sawab ini. Maksudnya nang sini pasti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini din mapaturun siya. Binasal wa Amr ibn al-As ini surah ini sa kape Muslim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Asal pa ini Amr ibn al-As di zaman lay asal fasih bangsa Misra si bahasa Arab asa tahatire kemon yana samian hala-halaan atawanan leetan sin bahasa Arab asal makalan butet kahapnin duga niya pa ni makadees Misra sa ini bangsa Arab naubos pa in Musaylimah niya pa ni maturun si ako ang siyo sa mikil-mikil Musaylimah rin ini nasana pa ini الوبر والوبر إنما أنت لك أذنان وصدر. وبر ini hindi ko bang hadya man miyong sanam-sanam naman sa sanam yung sanam naman malalero sa kung katuli hato naman sa katuli bigyan niya ati katuli sa wabar basta hadya man miyong iyan bento bertuklen maknanya sinabahan naman dibasa si kung mahadyaban mayong lay benar teet iyan tagapay may dua tayo duk tagadaakan bisa us pagtuwi pa in may Musaylimah miyan mada tara ya Amr uy ngipan pamayam mo si mapatulog siya ako miyan pa in pa in si Amr ibn al-As wallahi pa in kao pa in mas labi nga tauhan ni pwede na rin kao sa tamanan putingan na kayo. Upain mo.
gapin Muslim Amr bin Al-As sa katauhan na asal iya na bahasa Arabin dan buah dan mu'jizat pengurung oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini Quran Karim gak ni maka dia sendiri bisa sampai da ayat ni apa originally ano ede me come al-qari'ah sama sebut tabutte fa inde al-fil mal-fil lahu khurtum tawil hekka ta mengalan pilin pa inde gajah ni apa ini ni taha me gak ni tanto game tanto paasik pantas akal pangalayan saya ubusin suwa ini hawa pamahadyo ng sahabat ridwanullahi alaihim bangsa magkasuwa bangsa magkarat binasa wa ini depende asal tamanan hajjane duk tamanan ini ne yana sa miya an surah bang hajaba Imam Syafi'i rahimahullahu taala gak niya paturun surah muruan kitabi yana tanda mararahine yana pa intin surah ini nanti wal asr sinapahan Allah Subhanahu wa taala ya si zaman ini Assalamualaikum. in Allah Subhanahu wa taala ini kabayaan ni napa gak niya makalang siye gak niya maka teges siya ini kabayaan ni in Allah Subhanahu wa taala napa itu si duel si asar ini harful qasam waw ba ta yun huruf qasamin wallahi tallahi billahi iya itu al-asr sinapahan Allah Subhanahu wa taala si zaman bang usniya al-muqsam ini al-muqsam yang sinapahanin jawabul qasam ini sambung si jawabin ini huruful qasam al-muqsam bihi yang sinapahanin ini jawabul qasam sambung sin mi'an sapale innal insana lafi khusr matanteb in manusia dalam kerugian terus itu manusia mufrad ye ini bagi mufrad in manusia tertentu disme mukmin tertentu disme muslim atau yang tertentu disme kafir atau yang si kemon ni inanenan bangsa manusia sehingga pengetahuan tentu itu pengetahuan tentu itu sebab ini dan illa bagi sinagwaan alhasil kemon manusia salih muslim kafir innal insana lafi khusr benar teet matan teet in manusia in dalam kerugian dalam kebinsanaan bermakna kebinsanaan atau dalam kerugian tu situ sinagwaan ni illa alladhina amanu ini isa malaikan yang manusia magparat saya magkahagat tuju Allah Subhanahu wa taala sinabenna Allah Subhanahu wa taala ga magduruin manusia ini dok sinabenna yes pa inte Muhammad sallallahu alaihi wasallam darakan Allah Subhanahu wa taala dok kemon pinatekka si iya kinahagat wa demian wa amilus salihat dok sarta ini nahinan si makasulut si kedua makasulut si kabaya Allah Subhanahu wa taala hek kamanamal yani min amal salih demikian si katalu at-tawasi atau watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr ini si keempat watawasaw bis sabr yani at-tawasi itu situ maknanya magsassa sinassa sih magpaisab pinasab lil musyarakah wal mubadala ganti pinasab bang magkamali nabwain pinasab nabwain yen si kasabednalan duk si yen sa amyan karena Allah Subhanahu wa ta'ala
Watawasaw bisabar, demikian yang magsessa bisab siya, atau magsessa siya, magpaisip pinaisip siya, si yan pa inte pagsabar. Empat ininin, kung inisabot ko Imam Syafi'i, rahimahullah ta'ala, bang hadya pa inne in gana niya paturun surah, yan si makhlukat, si memano siya, mararahi ni pa inte in surah ininin, hawa kakompletonin, sa miyaan yan bang hinang tanda de si bangsa manusia. Balikan ko in maana sin surah al-asr wal asr in harfu al-qasam o sin al-muqsam bihi in sinapahanin in huruf sabah in sinapahanin o sin sambung sin sapahin. Wal asr sinapahan Allah Subhanahu wa ta'ala si zaman matan teet in manusiain dalam kalugian tawanan dalam kabinsanaan sinabuaan Allah Subhanahu wa ta'ala yan ay siya miyaan amanu magkahagat magparatsaya magsaben na tuju Allah Subhanahu wa ta'ala duksi ini pangakaw Allah Subhanahu wa ta'ala buo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa amilu salihat hinang siya hinang makasuro hinang sa amyaan kinabayaan Allah Subhanahu wa ta'ala wa tawasaw bil haqqi duk magsessa sinessa si kasabennalan bangniya kamalindanganin sa amyaan hawa miyan kabayaan si kahapanin ina dabuain mabaya iwang ligtas ina sawinin atawanin bagaynin sinasaro ini pag dambuwa ang alamat manusia gay malasa sebagai bangniya kahinang ni gayha bang pasagaran ni sa banggay pasagaran ni yun dambuwa amban yun ay pangalasa wa dambuwa mong tinaingin sabi wa ito ibarat bangniya lohang bangniya malasa si tong tinaingin song awa si lohang yun painan daki o painan piyo sa iyan mo style nin iyan ay painte bang makahinang duse in pong tinaingin sesaanon paesebanon kagi song iya pa inlabo si luang may song pa inlabo pa inte yan si ebut kagi jalan luang may pa inte ebut iya pa inte sa mian dambuwa man pangalasa dambuwa man pa inte sifat sin amanu ina mag-amal ibadat ng Allah Subhanahu wa ta'ala magsessa sabenalan watawasaw bis sabar duk magsessa sinessa bisab si pagsabar si pagsandal sa mian si ini yan haramala atawanan problema kahalubiluhan tu tak budak dunia ini insabarin ke atas perlu perkara niya as-sabru ala ta'atillah yan naman sabar si pengandaakan Allah Subhanahu wa ta'ala niya as-sabru ala ma'siyatillah yan naman sabar sa pagmaksiyat tuju Allah Subhanahu wa ta'ala sinandalan negay magmaksiyat tuju Allah Subhanahu wa ta'ala sikaampat as-sabru ala aqdarillah yan ay magsabar si gantaan Allah Subhanahu wa ta'ala ha nige atawanan laan yan ay buwapan yan ginisan si sabar ini kaya hatu sayan ni man bangun niya lang dilaw biga niya tahti bi ma'nanin apihum niko lagi bangun tahatihin na taman sayan na ufta bi si surah al-asr ini nan wa ta'awud bangun niya may waktu mas tambahante ida surah buwa ida surah at-takathur insyaallah sa madakalan di sidol bangun niya pa inte time pe wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh